Kontrola, trola, nha vida mi ki ta kontrola Ora viva pessoal, ora viva, ser benvindu na kanal Nha nomi é Anilton Levy Na intro bu obi Kontrola di Roxy Mas pa es edison ta traze un novu tema des artista Ke traze nomi di Txeka Exatamenti, Txeka é novu tema di Roxy ki ja sa ta sirkula Si bu kurti, bu panha. Txeka, yo txeka, txeka modi ki nu sta Nha slow na karu mo na festa Dja bu sabe, bo ki é novatu, inskreve na kanal, bo ki é di kaza, poi gostu i ba ta baza na kumentáriu la kuzê ki bu ta krê i kuzê ki bu sta ta atxa di es edison. Bu sta na Novidadi Kriolu. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto hip hop terra ma ka sei suripar Ami é um gênio oh no, 50 cent oh no Ami é futuro hip hop terra ka sa conta mentira. Nha vida é um filme é novu tema di Max Vaz. Dipôs di Vive Sabi, es artista ta traze-nu es novu videoclip ki dja sa ta fase barulhu na redi sosial. Nhos txeka un txerinhu. Nha vida é um filme Skuru mura kantu nha son kumesa obidu Un ti Eva ku gana di un frutu proibidu. Rap kriolu sta en grandi y Dogson dja ben más un bes ta marka si prizensa nes game. E ta traze-nu tema di Getu Podi Win y na koru e konta ku C James. Múzika sta ben konsebidu y bo ke fan di rap sertamenti bu ta kurti. Txeka un txerinhu dipôs bu panha na YouTube. Na ka falta di paka pa empata Kes ten pena kes ka ta pode sapa Fuji regra pa geri pode win Tu sta danu tregua ki seu ta bira limpu. Oji N ka ta durmi, ya, oji N ka ta durmi. Oji nau, manhan talvês, pamodi oji inda é ka fin di anu. É novu tema di Willy Semedo, ok? Bo ki é fan des artista, dja bu sabe. Fika ku un txerinhu des videoclip y na YouTube bu ta atxa-l konpletu. Donu di hits Nha Mundu, Preta Bunita, Pertan Pertadu y tantus otus Faze surpresa pa un fan ispisial. Tene gana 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 bai Atxa nhos gana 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 bai. Izatamenti, na dia ki se fan ki txoma Nhanha faze anu, Nito parse la di surpresa y brilha kel noiti ku muzikas ki faze alegria pa se fan, ki nu pode odja nes trexu. Perta pertadu pa bu xinti Mo ki nha kurason ta bati Oras ki bu sta pertu di mi É modi nha nha Perta pertadu pa bu xinti Mo ki nha kurason ta bati Oras ki bu sta pertu di mi E aí pessoal, kel é un grandi fã di meu E apesar di se difisiênsia ma E ta obi nha múzika, ki nhas múzikas ta alegra-l. E ten, e ten mésmu, e ten txeu, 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 txeu admirason pa nhas trabadju. I mi, tudu kes fans ki N ten, N ta xinti txeu, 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 txeu gratu mésmu, txeu, txeu alegria di sabe ma Deus sa ta kunpanha-s, ma sa da-s anus di vida, ma sa da-s saúdi. I kel é más un fan di meu. Ki fazi anu oji i mi sta li nhos ba ta odja bolu bolu ku nha fotu bolu ku nha fotu kel é un grandi fan di meu memu bolu ku nha fotu na paredi nha fotu na paredi ka ten komu ka ten komu ka ten komu ka fika imusionadu memu i ora ku ta ben fans ta mostra-u karinhu verdaderu. É bunitu, bu sabe? Nton, ami N ten tu, N ten un amor grandi pa tudu nhas fãs. Tudu nhas fãs N ta trata na igualdadi. Tudu nhas fãs N ta da karinhu. I nhos kontinua sénpri ta apresia nhas, nha trabadju, ok? N sta li ta kanta pa Nhanhá, un grandi fã di meu. Oji N sta ben kanta X múzika pa el. N kanta primeru Perta-m Pertadu, gósi li N sta ben kanta más un pa el. I Christopher. Poi na lugar e Perta pertadu pa bu xinti Mo ki nha kurason ta bati Oras ki bu sta pertu di mi Parabéns pa bo nhanha Deus ta kunpanha ku bo Ta doma saúdi Parabéns nhanha. Ki nha múzika kontinua ta alegra bu korason. Razon di bu vida é nhas múzikas, é nhas múzikas. Alegria di bu vida é nhas múzika, é nhas múzika. Bom pessoal, novidadi kriolu ta dexa nhos pa li. Dja nhos sabe, nes kanal ten munti otus vídeo ki nhos pode kunpanha. É senpri un prazer konta ku nhos partisipason na komentáriu. Nu ta txeka na un prósimu. One love.